Mator ponapa, ka'dinto? Terserah. Oh, iya. Lerres dhâbuna beliau sè èdhâbuwâghi ghi' bhuru. Pertama, rèngkes saos bahwa abdhina sareng beliau dhâri nasab kaka' alè' aslina. Coma karna ghântengan abdhina. Takbir, takbir. Abdhina samè èstona. Sè ta' aghâjâ'â ta' bisa, Ka'. Padahal serius ka'dinto èstona aslina. Pertama, ka'dinto nasab asambhung. Nomer dua, lakar molè dhimèn, cè' dhimènna ampon lakar nyambhung è dhâlem dakwah. Kaulâ mungkin dalam beberapa ceramah ada beberapa hal yang pernah saya sampaikan tentang, mungkin kaulâ madâpa'a, mungkin sè tao la èdingngaghi, sè ta' tao ma' la onèng, ènggi? Malem kaulâ nerrangngaghi jhughân. Bâdâ mosona orèng Islam ka'dinto neggessaghin peradaban itu bisa hancur bilamana dilakukan dengan tiga hal. "Idza aradta an tahdima hadarata ummatin, fayajibut tarkizu ala thalathati asya." Bila kamu ingin menghancurkan sebuah peradaban, maka kamu harus menanamkan tiga hal pada peradaban itu. Dhâddhi, sampèyan mon terro maancor Islam, can rèng luar Islam, tello' rè lakonè. Kèng dhika mangkèn ampon terjadi, Om. Apa itu? Tong. Bihadmil usrah. Hancurkan keluarga-keluarga orang Islam. Carana dâ' remma, bentrok fisik. Ta' kèra mennang, ten. Mon pas Islam nèka para rabu èrok-kèroka, mangkat orèng, makè ta' towa bhâjâng mangkat. Paham? Islam nèka fanatik jhâ' la pola. Kapatèyan nèng ya adâ'. Pokokna Islam jhâ' rok-kèrok, betul? Nah, pon. Jhâ' rok-kèrok. Kapatèyan. Ta' bângal. Carana dâ' remma. Keluarga-keluarga Islam, embu'-embu'en panèka nyarèyaghin sèttong kesibukan, dâri sakèng sibu'en sampè' dâlâ kaloppaè ka pendidikan pottrana. Tong conto, palibur, pajhât lebur ka sinetron. La kaloppaè sè ngata ka ana'na ka mosolla. Bhender? Molaè dâpa' ampon? Dâpa'. Beberapa bulan yang lalu atau hampir 1 tahun, Habib Alwi bin Abu Bakar Al-Muhdhar dâri Lumajang pernah rabu ka ka'dinto. Morok sobbhuwân. Ngghi. Enga' mèyan. Morok sobbhu. Habib Alwi nèka adhâbu sanèka. Kalakowanna orèng sè paraddhu ka Allah mon sè bâ'-lambâ', ma bainal isya'ain, antara maghrib sampai isya, nèka tidak melakukan kegiatan selain ibadah. Ngampèyan nèka mangkèn. Dari maghrib sampai isya. Tidak melakukan apapun kecuali ibadah. Sèttong bâkto bâdâ orèng, ghi pon dalam satu keluarga, nèka kaèlangan obâng ta' gung-tanggung. Jhâ' sakèng mangkèn ghâruwa pola kolakna toko. Tebbhughân angghep ka dâri pèssèna. Mon pas atosan ka dâri bârâmpa. Èlang. Pèssèna nèka èlang. Èlang, man-nyamana lastarè asholat maghrib, Nèng-onèng pottrana panèka alèrèk, ternyata pèssè nèka bâdâ è bâbâna mèjana. Pas atowat ka abana, "Ba, kassa' obângnga bâdâ è bâbâna mèja." Abana pagghun, ta' endâ' sè abhânta. Terro polè, "Kassa', Ba, obângnga bâdâ è bâbâna mèja." Pagghun, ta' endâ' sè abhânta. La pas ngajhi. Isya, sholat berjamaah, marè sholat berjamaah pas adhâbu, "Dimma pèssèna, Cong?" "Kassa', kala'." "Ya, du'um ka orèng. Arè pèssè ta' barokah, polana ghi' bhuru bân abhânta antara maghrib ka isya ghârâ-ghârâ pèssè rèya." Dina jhâ' ngèng-cengngèng. Ta' bisa, ghi? Sè, mon sampèyan ta' bisa, napa polè ghulâ? Dhâddhi, maghrib ka isya, pajhât ta' bhânta laèn, kecuali ibadah. Buwi, Pak. Buwi. Padâ bân orèng nerraghin mayyit ka kobhurân, jenazah, èpèkol. Nèka ghi? Èpèkol. Karowa ca'èpon jhâ' toro'èn duwâ'. Jhâ' toro'èn bhânta, jhâ' toro'èn kokos. Mon mangkèn panèka, duwâ' ghânèka ghâlâlâs. Sala sambi abhânta, sala sambi aroko'. Ètoro'na napa? Toro'èn kalabân dzikir yang betul-betul adz-dzikrul mahdhi. Dzikir yang murni dzikir, èngghi ka'dinto maosaghi kalimat tauhid. Rowa la ilaha illallah lagu keramat, ro. La ilaha illallah, kan keramat, ro. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tao ko' mon ka lagu rè ma' ngètèk. Ango' alagu aghâdhuwâna Kè Sowi salambâ. Èngghi. Mon nèka, merengis nè. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngètèk, ngètèk lagu nèka. Jhât asli kathèl, Pak. Mon Kè Sowi ghuru kan èsabâ' ka pangajiân, nyaman. La ilaha, dâri mana? Dâri mana? Oh ya, la ilaha illallah. Tarèng ka lagu kathèl polè, rè. Dâri mana? Dâri mana? Dâri mana? Oh, nèka. Nèka lagun pangajiân nè. La illallah Muhammadur. Nah, tarèng binar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha. Binar, yâ? Binar mon capo' lagu, rè. Mon sè ghi' buru ro, rengkeng, wah. Capo' lagu kathèl. Oh, mon kalimatna bagus, jhâ' rèng kalimat tauhid. Nèka. La ilaha illallah. Wuh, bagus. Kèng laguna sè maserrem, kan. Padahal ta' serrem, tan. Kèng polana segghut èyangghuy anu rèng matè, ro. Artèna jhâ' sakènga ghâdhuwânna lagu-lagu laèn èsabâ' ka anu rèng matè, iyâ pagghun padâ serrem kèya jâ, anu. Karena pajhât apa saja yang berkaitan bân mayyit, pas, anu, ta' nyaman rassa bân. Ngataowè kalambhina mayyit. Ho. Padahal ghi' odi'na kalambhi ghânèka èkaleburin. Kèng sella matè, ta' nyaman. Jhâ' bâdâ makè berri'na ghuru ta' endâ'. Nèka-nèka arèna almarhum. Èngghi, èngghi. Èbâghi ka orèng, Pak. Èngghi. Coba empèyan andi' kanca. Sèyang malem nèka jhât apolong bân empèyan malolo. Padâ bân tarètan, ngakan apolong, tèdung apolong, kabbhi apolong. Pas matè. Pas lem-malem pas temmo bâdâ amonyè krek, krek. Ghuru sè sangka pas kancana empèyan. Dinah kè' jhâ' maghânggu, la, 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 la. La, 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 dinah, la, dinah bân makè ta' entar ka engko', la, jhâ' maghânggu dâi. La, la, kassa molè, molè, molè. Lè kèra kan la dhâddhi din-dhâddhin. Kaulâ bilân bâdâ sala sèttong tenaga pengajar nèng è dâlem Nahdiyatul Islamiyah, è dâlem Blumbungan. Nèka rèng seppona seppo ngomor, pas ngajhi Yasin nèng è lèncakka. Lèncak nèka pas ghuli. Angoca' sanèka kan. Terros, Bu. Ta' ngajhiyaghi bi' ko' jhâ'. Embun sè sangghur. Kèng bâdâ almarhum pon ghânèka pon. Sè adhâbu la almarhum, Mu'mina ibun la almarhum. Sudzon, Pak. Sudzon. Padahal, yâ napa èngghi? Bâdâ sè cè' bângalla. Embun matè tèghâl, ra, dârâ buwâ, ra. Kaulâ kerrong. Bâdâ sè bângal. Cè' kerrong ongghu. Bâdâ orèng nèka, mon kadin-dhâddhin bângal, ka mayyit tako'. Soro abhâjângaghi ta' endâ'. Bhâjâng, jâ', jâ'. Bâdâ. Bâdâ. Kèng mon bâdâ din-dhâddhin, bâdâ jin, bângal. Antik kèng orèng kèng. Bâdâ. Dhâddhi mon bâdâ mayyit, buru. Kèng mon kadin-dhâddhin, arapa bân? Mayu dâna. Sèra kènè, jâ' omi ghulâ. Rèng seppo binè ghulâ. Mon bâdâ mayyit, buru. Kèng mon bâdâ din-dhâddhin, nèng è adâ'. Bâdâ jin, bâdâ napa, nèng è adâ'. Mara aganggu engko'. Tapè ma' bângal. Tapè mon ka mayyit tako'. Padâ bân ghulâ. Ghulâ nè andi' apa yâ? Sifat sè can ghulâ empèyan ta' kèra andi' makè abun-èbun nè. Ghulâ nèka mon kadin-dhâddhin bângal. Sè tako', peniti. Nah, aghellâ' kan? Empèyan mon acarok bân ghulâ jhâ' nyambi arè', peniti. Maso' akal kan? Nah, maso' akal kan empèyan. Tapè nèka ongghuwân, peniti. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, bâh, kalambhina ngangghuy peniti, ngallè ghulâ. La paraddhin, nè, mon bâh ngangghuy peniti, ngallè ghulâ. Bâji'. Bânnè tako', bâji', tao cara. Ngakan ghulâ, bâh bâdâ peniti, ngallè ghulâ, burung ngakan. Pernah ghulâ lè-mellè. Nèng è Karaksan nè lambâ'. Es la kadhung nyaman. Ah, bânnè. Es nyaman. Bâdâ ring-ghuring, èbukka' bân ghulâ, tapla'an ghuru bâdâ penitina. Kalowar ghulâ, bâh, bâjâr, bâh. Es sakèta yâ. Bi' kanca, bârâmpa bân kaèng? Neng-neng ra. Todus ghulâ. Ma' bâdâ rèng lakè' tako' ka peniti. Monca'an lambâ', monca'an lambâ'. Santrèn bibi' ghulâ nèka bânnya' binè' lambâ'. Nyi Masruroh. Masruroh nèka bibi' ghulâ. Bânnya' santrè binè'an. Ghulâ mènta ambhâna malolo. Dhâddhi ghulâ jhât la ta' patè ghenna ka rèng binè', la bilân. Ghi' kènè'. La nèka èko'-tako' dhi peniti jân bi' santrè. Dhâddhi, bâh, sampè' mangkèn nèko ghulâ fobia peniti. Tako', mangkèn din-dhâddhin, tan, ta' tako' sakalè. Artèna makè bâh ngoca' bâdâ din-dhâddhin dhi tèmor, namong temmona biyasa. Kèng mon ka peniti. Din, jhâ' ghighir, jhâ' tèng la, padâ bân empèyan ta' endâ' ka ko' ajâm, kan bâdâ? Ta' endâ' ko' jhâ'. Padahal can empèyan ko' ajâm nyaman. Ghi. Padâ bân orèng ta' endâ' ka bellut. Bellu' ro lho. Oh, nga' olar. Bâdâ sè dhujân, ètho'-krotho' karè. Hu. Ya, kan deh. Bâdâ sè ta' endâ' ka lèlè. Pola nènga' olar, jân. Bâdâ sè mon soro amessa', endâ'. Kèng soro adhâ'âr, ta' endâ'. Binè ghulâ, kan. Ghulâ dhujân. Iyâ, bâdâ lemma. Kèng ghânèka sarat, ta'. Mon terros bân ghulâ, jhâ' ngangghuy bân-nètè. Dhâddhi, roma steril bân-nètè. Mon jhârum pentol, ta' arapa, kè. Mon bân-nètè, tampèlèng, gitu. Orèng ta' èpapernaa, malah apa, nah. Mangkana sampèyan mon ko'-nako'a ghulâ, jhâ' ko'-nako' diarè, bân-nètè. Lebur ya, lebur ya. Anu ya, lucu ya. Iyâ, la dinna. La pamaso' ka syutingan kènè, kan. Berarti Kè Musleh tako' ka bân-nètè. Ghulâ nè aneh. Sampèyan aberri' satè ka ghulâ, tompo' satèna. Tompo' satèna. Padâ iyâ, pathok-pathok padâ la angal. Pas kanto padâ cèngè bân tempe. Ghulâ nyangala cèngè bân tempe. Makanan wajib ka ghulâ duwâ', tempe, kerupuk. Dhâddhi ghulâ mon ngakan pas bâdâ tempena, cèngè bân kerupuk. Dhâddhi mon bâdâ kerupu'en bân cèngèna, marè pon. Marè. Dinna. Mon pas bâdâ bân-nètèna, ngallè, Bu. Aneh, kan? Iyâ la dinna. Jhâ' rèng anu, bhârâng prata' kapra. Pon. Nomer dua, Islam nèka bisa ancor gara-gara napa? Bhârengngaghi. Bihadmit ta'lim. Lembaga pendidikan ka'dinto soro paancor. Nèka nè. Pesantren, madrasah, paancor. Ghujur, ghujur, ah. Mon ta' èpacenthar bân wali santrè. Èbâdâ remma. Jhâ' pakenceng ru-ghuruna ngajhâr. Carana, jhâ' bâjâr lambu. Jhâ' bâjâr lambu, nah. Ta' osa anu, jhâ', ta' osa tondhung ambu dhibi'. Èngghi, kecuali pajhât bâdâ lembaga-lembaga pendidikan sè agratisaghi, laèn. Pajhât kèya. Mon è kanto nè, kèng jhât bân ghulâ, jhât. Yâ, ghu'-lagghu' mon ta' kowat, mènta'a. Ta' repot-repot. Mon ghi' kowat, tangghungnga. Lha iyâ. Kèng mon ta' kowat, mènta'a. Pokok parjhânjhiyânna ghulâ sanèka, pon. Dhâddhi, dhâ'âr bi' ghulâ tangghungnga. Makè 1000 tangghungnga. Mon ta' kowat, mènta'a. Lha iyâ. Mon ghi' kowat, tangghungnga. Lha iyâ. Yâ, nemmo nè, nè jhâ' rèng jhât nè anè, peniti anè. Ngakan ghun bâdâ cèngèna anè. Èngghi, pondhuk, dhâ'ârân, ta' osa majâr. Kan anè. Dhâddhi ghulâ nè jhât ta' patè bârâs. Kèng ghu'-lagghu' mon ta' andi', ngabâlâ ka wali murid. Kèng du'aaghi dâr andi'â. Can orèng. Buh, mon pas taon dâteng ra pas parkembanganna padâ bân ri'-bâri' dâri 70 ka 300. Berarti pas peningkatan ghân 100% bhâi langsung 600 santrèna. Maghi 800. Ghulâ sossa'an sè atana'a tèmbhâng nyarè biayana. Èkabâlâ kadâ' bân ghulâ. Ghulâ sossa'an sè nyarè tokang tana'an tèmbhâng nyarè biayana. Ghulâ mon biayana ta' èghâressa. Walaupun ghulâ ngoca' ka nè'-binè' sampèyan aghârèna, bân bulân ghulâ kodhu 35 juta. Kèng ghulâ ta' rèpot sakalè, paghâmpang bân Allah. Sè parèpot, tokang tana'. Alpo' dhâlâ. Alap alpo' mangkèn. Ghulâ nyarè ghu'-lagghu' makè tokang tana' lakè'. Ngarep polè. Tokang tana' sasanèka'an ghuru. Centong sasanèka'an ghuru. Angghi, soblugan sè kadhânèka ghuru. Ngangghuy driman, ghuru. Ta' katoma. Ta' èobâ bân ghulâ, tan, pagghun. Ta' èobâ. Dhâ'ârân è kanto pajhât la ta' ètanèng. Kan bân nyèntong nasè' nyèntong dhibi'. Ètanèng, enjâ'? Iyâ kan, bukan polem, po. Rabu. Oh, alhamdulillah, kèyaè ampon rabu. Iyâ, bâ'na ta' tong-nyèntong dhibi'? Apa ènyèntongaghi apa bâ'na nyèntong dhibi'? Aro, nyèntong dhibi'. Survei membuktikan. Ya. Bhender, ghi? Èngghi, nyèntong dhibi'. Kan dut-jeddut. Oh, kan bi' ghulâ. Napa? Ghulâ terro mèlowa barokana, kan santrè kanto ngèrèng, beliau rabu saja bisa ngèrèng. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Ji Muhsin, Ji Muhsin. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syam. Ka kèyaè. Anta nurun fauqa nuri. Anta Anta nurun fauqa, anta iksiru wa ghali. Anta misbahus suduri. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Masih, masih. Mik, mik, mik. Punten, punten, punten. Punten, ngene. Ampon. Toju', toju', ghi, toju'. Punten, jhât malem Senin, gitu. Mik, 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 salanjhângan. Tes satu. Apa ta' nyaman? Apa nyaman kan? Hah? Niki setel nih. Bismillah, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi tarètan abdhina. Ka'dinto tarètan. Mator tarètan, kènto bânnè bhâlâ kon-akon dhâri mattowa. Karna padâ andi' ikatan poto dhukowan. Bhujun bânnè kènto, Kè Muhammad Thayyib. Dhâddhi bânnè bhâlâ kon-akon pajhât la bhâlâ. Kèng kaulâ kala ghântheng. Jauh, jauh, jauh. Oke, èjâwâb sareng Kè Aziz, ghi buru ghulâ kala ghântheng, ya pon Kè Aziz lerres. Jauh, jauh, jauh. Dhâddhi beliau nèka manis, orèngnga cè' konèng. Kèng ta' onèng, padâ tako' napa bhunten abinè duwâ', padâ ta' onèng, ghi. Sami. Sami, ghi, sami, ghi, sami. Dhâddhi nèka makè padâ ghântengnga ghâllu. Padâ tako'an. Beliau nèka luar biasa, Masya Allah, Masya Allah. Du'aaghi dhâr lanjhâng omor. Mandhâr èparèngana sehat. Bân malar moghâ beliau tetap konsisten jihad fi sabilillah, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Di jalan beliau. Malar moghâ beliau selalu bersama para habaib, para ulama, mulai dhâri odi'en bâdâ sowarghâna bân sampè' ghu-lagghu bisa ngadhep ka Rasulullah. Para rabu, dhân ghulâ terus terang ngatorè beliau, bânnè beliau mènta, kaulâ sè mènta. Ma' bângal Kè Musleh sampèyan ngatorè Kè Aziz. Jhâ' ghulâ segghut èyatorè bân Kè Aziz. Ghulâ pernah èpangèssè sareng Kè Aziz neng acarana beliau è dhâlemma. Èngghi, ghulâ ngèssè. Dhâddhi, ghulâ kan segghut èro-soro berarti. Dhâddhi mangkèn ghulâ aghântènan sanèka. Nah, ro-nyoro. Dhâddhi, mangkèn ghulâ minta tolong kepada beliau untuk hadir. Sèttong, silaturahim. Karena dhân ghulâ bhâlâ, dhân ghulâ tarètan bân beliau. Bân parlo kaènga'è, majlis panèka pernah parotangan ka beliau. Èmot panjhennengngan dhimèn, ghi' corona pertama, kanto mabâdâ wisuda tahfidz Quran pertama. Èngghi, sèra sè mengamankan? Beliau. Takbir, Allahu Akbar. Ka'dinto sè mengamankan. Atosan orèng èamannaghi. Kita ka'dinto para rabu perlu belajar banyak kepada beliau. Nah, atas kecerobohan dhân kaulâ, kemudian kaulâ apidato neng Moncè' Tengnga, kecamatan, maso' apa, ro? Kecamatan mana? Lenteng. Lenteng. Dhân kaulâ ka'dinto apidato. Dhâri pidato kaulâ panèka bâdâ bahasa sè mungkin agak sensitif, kemudian dipotong oleh yang tidak bertanggung jawab, kemudian ditempel dengan ceramah-ceramah dua wali besar. Sèttong Al Habib Rizieq, nomor dua Kiai Haji Alawi Muhammad. Maka kemudian, ya, raja fitnah. Maka aponapa dhân kaulâ ma' mator, ma' pas mator beliau kaangghuy ka ka'dinto? Sampèyan ma'lè tidak ada perasaan bahwa saya ini berseberangan dengan beliau. Tidak ada. Demi Allah, tidak ada. Bân dhân kaulâ muhibbin para habaib. Bân dhân kaulâ tidak pernah arasanan Habib Rizieq. Makè sèttong ghellâ' ècolo' kaulâ ghi' ta' toman arasanan beliau. Beliau, kaulâ tetap muhibbin sama beliau. Paham, èngghi? Sampè' kaulâ mator. Nèka budi nè. Nèka kaulâ aghâbây patamoyan, pasarènan, peristirahatan khusus habaib. Nè, roma kaulâ, kamar kaulâ ghi' ta' toman ghântheng padâ bân nèka. Kaulâ pajhât muhibbin, karena kaulâ èajhâri ghuru kaulâ, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, bân ghuru-ghuru kaulâ, mon bâdâ habaib ka'dinto harus menghormat. Kenapa? Karena habaib ka'dinto dârâna bâdâ dârâna Rasulullah. Allahumma sholli alaihi. Dhâddhi sèra saos sè terro dâpa' ka pangkat. Bahkan malem Senin sè tapongkor kaulâ bahas panèka. Enga' sampèyan. "Lam takunil aqtabu aqtaban wal autadu autadan wal awliya'u awliya'an illa bi ta'dhimihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Wali kutub ta' kèra dâpa' ka pangkat wali. Wali autad ta' kèra dâpa' ka pangkat autad. Walina Allah ta' kèra dâpa' ka pangkat wali kecuali ta'zim ka Rasulullah. Mon ta'zim ka Rasulullah, berarti kodhu ta'zim ka keluargana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi mon bâdâ sèra saos sè lang-manjangkolang dâ' ka keluarga Rasul, dâ' ka keluarga Rasul, bân keturunan Rasul, ka'dinto berseberangan bân dân ghulâ, apapun namanya. Dari kelompok manapun. Paham, èngghi? Oleh karena itu, dân kaulâ ri'-bâri'ân sempat sibuk, tapi beliau selalu pimpinan, selaku pimpinan. Tapi beliau ka'dinto orang luar biasa, masya Allah, tabarakallah, husnudzon, dan para habaib juga menyatakan bahwa ini adalah fitnah dan ini adalah proses adu domba. Mangkana, ghi' nga' nèka, mon. Mèlè ta' pidato menceritakan tentang uji'na Nabi, mèlè padâ tao arassaèn ghi. Lakona acarèta malolo Nabi sabbhâr, Nabi fitnah. Ghi mèlè ta' acarèta malolo. Èparassaèn sanèka. Bân nèka ghâbây pelajaran karena ana' ghulâ sè ngènthang molaè terjun di dunia dakwah. Bahwa nga' nèka, satu, berhati-hati, dua, harus siap seperti ini. Kiai Abdul Aziz ampon la mes-mes pon urusan panèka, ampon la segghut. Coma beliau tegar, tabah, malar moghâ terros tegar, tabah. Nah, coma ghulâ nerrossaghiyâ keterangan ghi' bhuru. Èngghi? Bahwa orientalis itu, orang-orang di luar Islam itu akan menghancurkan Islam dengan cara tiga, betul? Ghulâ ghi' bhuru nerrangaghi, kan? Nomor tong, bihadmil usrah, keluarga-keluarga orang Islam hancurkan dengan cara beri tontonan sè tidak mendidik. Nomor dua, bihadmit ta'lim, pendidikannya hancurkan. Yang ketiga, lah, nèka dâpa', pon. Nèka mon ta' kèng Kè Aziz nèka bâdâ mandina ghâllu, nah. Masalah dâpa' ka nomor tello' ka pembahasan pas rabu, ma' molaè ghellâ' ta' rabu. Mon ta' kèng bâdâ saktèna nèka ghâllu, nah. Anu, berarti wali aja. Enta itu moreng aja, nah. Ndel mungkin sè ngabâlâ todus èngghi. Èngghi ghun mangkèn yumumaghi bi' ghulâ. Berarti bâdâ mukasyafah nèka. Dhâddhi mènabi Kè Aziz ka'dinto mukasyafah, ghulâ sè segghut mukasyafah. Nah, pangkaddhâ laèn nèka. Mon nèka pajhât orèng loros. Sanèka. Nomor tello', Islam itu akan bisa dihancurkan dengan apa? Isqatul qudwat wal marji'iyat. Hancurkan nama baik tokoh-tokoh agamanya. Para kiyaè adhu bân habaib, habaib bân habaib, kiyaè bân kiyaè. Berri' nga' nèka gerbong, nèka gerbong, nèka. Tokar, tokar. Orèng pas ta' parcajâ ka kiyaè, betul? Orèng pas ta' parcajâ habaib, betul? Sella ta' parcajâ ka kiyaè, sella ta' parcajâ ka habaib, apa yang akan terjadi? Mereka pas kat-mangkat bi'-dhibi' sèbâng, pas mengangkat pemimpin-pemimpin. Apa? Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nas ru'usahum juhalan. Maka manossa ka'dinto pas mengangkat pimpinan-pemimpinan ru'usan juhalan. Jadi, hatta idza lam yubqi aliman, maka bilâ orèng alèm la tadâ' sè parcajâ. Mon rèng alèm nèka ta' kèra tadâ', bhunten. Kèng bânnya' orèng alèm ampon ta' parcajâ. Ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Pas akhèrra manossa nèka ngangkat pamimpin-pamimpin budhu sè ta' tao napa, ghuru. Fasu'ilu, pas ètanya'aghi pamimpinna. Fa aftau bi ghairi ilmin, pas aberri' fatwa tanpa ilmu. Fadhallu wa adhallu, akhirnya sesat dan menyesatkan. Nèka musibah, Pak. Bisa-bisa langsung terjadi apa yang diinformasikan oleh Rasulullah. Mulai sanèka, apa yang diinformasikan Rasulullah? Yumsir rajul mu'minan wa yusbihu kafiran. Rè-sorè bâdâ rèng lakè' ghi' Islam, ghulâ-ghulâ kafir. Paham? Wa yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Ghulâ-ghu Islam, rè-sorè kafir. Mangkana, tidak ada, ngghi, sekali lagi bahwa saya bertentangan dengan kelompok manapun, napa polè sareng beliau, bhunten, bhunten, nèka ta' èbâi-ghâbâi, cedhâ' napa ghulâ? Cedhâ' napa? Malah anggotana beliau bânnya' ngajhi ka kanto, dhâddhi wali santri kanto. Adâ' napa la, kan? Kèng ghun bâdâ orèng-orèng sè ghânggu ghârighi'en. Tao jhâ' èbâdâ remma bân Pangèran ghârighi'en ghu-lagghu apa èpakariting apa dâ' remma ghu-lagghu. Lah nèka motong-motong di budin bâh ghulâ diadu domba. Coma, alhamdulillah, nèka disaksikan bân èbuwân orèng mangkèn, panjhennengngan menyaksikan bahwa kami tidak ada apa-apa. Sekali lagi, Kiai, mènabi bâdâ bu-dhâbu dâri abdhina, dâri tor-mator dâri abdhina di video-video yang sudah beredar, walaupun itu dipotong-potong, Dengan hati yang paling dalam, abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, bahwa abdhina sama sekali tidak ada niatan untuk menyinggung siapapun. Napa polè, pas menyinggung beliau berdua. Sama sekali tidak ada. Dan itu sudah saya klarifikasi ke Kiai Haji Umar Hamdan Ali Karrar, Sin Haji, melalui voice bahwa abdhina memang tidak punya, tidak anu. Mangkèn la parkara ghulâ pas ngoca', èkoca'è polè, ndak masalah. Ndak masalah. Ghulâ ri'-bâri' nèca'-koca' rèng sabhârâng. Enten, ndak masalah. Ghulâ, ya, mon èkoca'è orèng, ya, masa ta' seddhi, seddhi. Kèng ghun jhâ' kanca, jadi jhâ' kanca. Èangghep mèmba bi' ghulâ. Mangkana sampè' bâdâ orèng ngoca', "Mon apidato jhâ' aghâjâ'." Adâ' remma jhâ' ghulâ mon apidato la kadhâr nga' nèka pon. Ta' bisa. Sè serius nèka ta' bisa. Sabâ' serius malolo. Ngèdhâi bâbâ. Dhâddhi, ènggi lagi, dâ' remma. Sampè' bâdâ voice-voice ka ghulâ. Mangkana sampèyan mon apidato nèro rèng bâ'-lambâ', jhâ' aghâjâ'. Dâ' remma ta' ènggi, ta' bisa. Ènggi èkorangna bân ghulâ. Èkorangna aghâjâ'. Kèng mon ghi' ngalto', saporana jhâ' rèng lalogher nyaman. Dhâddhi can ghulâ sè saè dâ' budi torè parjhânjhiyân anu bhâi. Rèkan mon kèrana dân ghulâ ta' patè saè, saèyan jhâ' onjhâng bhâi. Ènggi, dhâddhi sanèka bhâi. Kèng insyaallah, insyaallah kalabân nga' nèka. Nèka ongghun sè nèng-kènèng. Èpatokar bân orèng, kèng jhân èpacinta. Padâ bân nè'-binè' ghâruwa tamburuwân, kèng jhân nalpè' adâ' rowa. Ada, ya, bener, ha? Dhâddhi ghulâ tèbâri'-bâri'in la atarètan sareng Kè Asis. Ghulâ parkompolan Ira Bakir bân si Asis. Kè Asis andi' acara ngonjhâng dân ghulâ. Mala ghulâ alhamdulillah pernah èonjhâng Kè Asis. Ghu-lagghu wisuda, binè'an, è dâlemma. Ojhân, ghulâ pas ngocol duwâ, pas jhân dherres. Nèka bâdâ saksèna, nè. Pas Kè Asis adhâbu, "Ta' langkong, Kè Muslim." "Ponapa, Kè Asis?" "Duwâ ghellâ', duwân madhâddheng ojhân, napa nyarang, yâ?" Ghulâ, pajhât ghulâ ta' bisa. Atokar dâ' remma bân Kè Asis, ta' bisa ghulâ. Èngghi ta' bisa jârèya, la lun-bulun malolo. La nèka èngghi bâdâ. Mè' nonèng, Bang. Ghulâ mon èonjhâng Kè Asis. Ghulâ mator ka Kè Asis. "Kèyaè, pasèra'an sè patot èsebbhut kaangghuy èhormat, Kèyaè." "Dâremma, Kè Asis?" "Tolès, Kè Musleh. Tolès." "Èngghi pasèra'an?" "Ghulâ ghâllu." Dhâddhi sè molja Kèyaè Haji Abdul Aziz ghâllu. Pokon mon Kèyaè, pokon bâk berrâ', bâk berrâ'. Dhâddhi, nèka kèng ghulâ kèng sajâna mesra, kan, sajâna mesra, sajâna atarètan, èngghi. Dhâddhi, ya, orang Islam nèka kan tidak boleh dikotak-kotakkan karena organisasi, karena anu, tidak boleh. Karena pajhât sèttong mandirana. Apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walaupun organisasinya berbeda, tapi manhajnya sama. Ghulâ tahlil, Kè Asis, bhujhun tahlil. Ghulâ marhaban, Kè Asis, amarhaban malolo. Padâ, padâ. Padâ. Tauhidda padâ. Asy'ariyah padâ, Asy'ariyah padâ. Adâ' masalah. Kèng ghun nèka bâdâ sè wèk no anu, bhâr-ngobbhâr ghâruwa. Anu, rop-nyerrop ghâruwa rè kan. Dhâddhi, sekali lagi, nyo'on maaf, Kèyaè, nyo'on pakapora, salam takzim kepada ulama bân habaib è kalompona ajunan, abdhina Musleh sè ta' ghenna ka'dinto nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, bân malar moghâ kabingkèng sambhung du'a, dhâr bisa'a padâ ghântheng sareng ajunan, iyâ pola. Pola bâgrip-mirip kanan kan. Sè ka'dinto dâri abdhina nyo'ona bu-dhâbu walau hanya sakejjhâp du kejjhâp dâ' ajunan, bhunten tèghâl. Sekator dâri abdhina, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Maju nak salam. Ngèrèng, ngèrèng. Punten, punten. Ngèrèng. Oh, bener. Oh, tuh. Tes. Odi. Musik odi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadhâjâ para ulama, para kiai, para ajunan, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa hafidhakumullah. Sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi bân moghâ-moghâ jhughân sadhâjâna èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Khususèpon ghuru abdhina bân ajunan sadhâjâ, pengasuh pembimbing abdhina sareng ajunan sadhâjâ, beliau Kiai Haji Musleh, sè ampon luar biasa dhâri bu-dhâbuna, dhâri tatèngkana, dhâri kalakowanna, sè bânnya' abdhina bân ajunan bisa mondhut hikmah tor èlmo, sè moghâ-moghâ èlmo ghellâ' èdhâddhiyâghi èlmo sè manfaat bân barokah. Bân majlis ka'dinto sè la ampon ajhâlân terros sareng Allah èparèngana kakowadhân istiqomah, ikhlas, sampè' ghu'-lagghu' apolong sadhâjâna è ajunna Ghustè Allah. Amin ya rabbal alamin. Mator ponapa ka'dinto? Terserah. Oh, iya. Lerres dhâbuna beliau sè èdhâbuwâghi ghi' bhuru. Pertama, rèngkes saos bahwa abdhina sareng beliau dhâri nasab kaka' alè' aslina. Coma karna ghântengan abdhina. Takbir, takbir. Abdhina samè èstona. Sè ta' aghâjâ'â ta' bisa, Ka'. Padahal serius ka'dinto èstona aslina. Pertama, ka'dinto nasab asambhung. Nomer dua, lakar molè dhimèn, cè' dhimènna ampon lakar nyambhung è dhâlem dakwah. Pan-saponapan kalè beliau èyatorè dâ' ka compo'. Pertama, èyatorè lakar langsung pas ta' mandhi. Èngghi, ojhân ta' patè dherres. Saamponna sareng beliau èbulangè mal-amalan, pokon bâca pas sareng ghâludhugghâ kèlap sadhâjâ. Bhunten, ongghuwân, kan, èngghi, èngghi. Kènto tandhâna jhâ' ta' mandhi sakalè beliau. Pas sè kadhu kalèna, èyatorè dâ' ka compo' sè è Tebbul. Ghâdhuwân compo' abdhina. Èparèksanè lakar pasèra'an sè parlo èsebbhut neng-enneng è panggung. Bi' abdhina èsebbhut sadhâjâ. Sampè' ka tokang tatènga pèrèng, bhunten ongghuwân, Siful, Tad Sarkowi, tokang beccè' ènterop. Kèng beliau ta' paham, jhâ' ka'dinto kèng èco-koco abdhina. Ècatet. Ècatet sadhâjâ sampè'. Dhâddhi, ponapa ka'dinto anandhâ'aghi kadhekkadhân abdhina sareng beliau, bân insyaallah moghâ ka'dinto terjaga sampè' ila yaumil qiyamah. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah, abdhina bân ajunan prihatin èstona. Bingkèngan bânnya' abdhina bân ajunan mangghi'i neng man-ka'dimman tempat Islam padâ Islamma salang-calè. Abdhina bân ajunan mèrengngaghi è man-ka'dimman tempat Islam padâ Islamma salèng afitnah. È man-ka'dimman tempat neng pemberitaan, abdhina bân ajunan serrèng ngoladhi bân mèrengngaghi è ka'dimma dhâbu-dhibhu sè mangadu domba di antarana ommat Islam padâ ommat Islam. Ulama padâ ulama'an, habaib padâ habaibbhâ, ormas padâ ormassa, majlis ta'lim padâ majlis ta'lim. Ka'dinto parlo èkaghâli para rabu, Justru hal-hal sè kadhi ka'dinto mengantarkan perpecahan è antarana abdhina sareng ajunan, justru jhughân membuka peluang moso-moso Islam kaangghuy ngancor Islam abdhina bân ajunan. Ka'dinto. Termasuk sè terjadi dâ' ka beliau, fitnah sè lakar sanget luar biasa. Bâdâ kon-pakonna beliau Haji Syafi'i dâ' ka compo', abdhina langsung ajâwâb, "Dhu, paya kènto, Ji. Paya, Pa', paya. Kènto lakona orèng-orèng sè lakar andi' niyat ngancorè Islam. Sobung laèn ka'dinto." Abdhina langsung ajâwâb sè ka'dinto. Karena memang upaya, daya dan upaya orèng-orèng sè ingin menghancurkan umat Islam luar biasa dari berbagai macam cara, termasuk terutama mengadu domba è antarana Islam padâ Islam. Tapi alhamdulillah, dengan kebijakan beliau, legowo beliau, sifat tawaddu'un beliau, saporana abdhina bânnè kèng ngalem beliau ma'lè èparèngè obâng saporana. Molaè dhimèn abdhina saèngan abdhina ta' pernah èparèngè. Sampè' samangkèn. Bhunten èsto, sampè' samangkèn. Ta' langkong. Coma bâdâna essèna atè. Allah saksèna. Allah ongghuwân ka'dinto. Manabi ta' kèng legowo, tawadhu' beliau ka'dinto ta' kèra adhâbu di depan umum, adhâbu asapora kadhi ka'dinto. Justru beliau ka'dinto bânnè sakèng tako' ponapa. Insyaallah manabi kèyaè ka arè' ta' tako', ka tembak ta' tako'. Tapi justru beliau ka'dinto prihatin, tako' umat Islam ka'dinto terpancing para rabu. Tako' umat Islam, tako' kèyaè, tako' pesantren, tako' majelis taklim, tako' ormas padâ ormassa termakan fitnah-fitnah yang dilakukan oleh orèng-orèng sè ngancorè Islam. Kènto beliau. Dhâddhi patot jema'ana rutin kadhi ka'dinto, bânnya' kadhi ka'dinto, bâgiyân ambu ghân sèttong bâgiyânna. Dhâri segghut ghâllu ca' Madhurâna. Tapi alhamdulillah, sajân bânnya', sajân bânnya', sajân bânnya', moghâ barokah manfaat sadhâjâna, insyaallah. Sakonè' Isya ampon ka'dinto, ghi. Sakonè' aghi', èngghi. Bhunten, ta' langkong. Cè' ta' rèng-parèngè ponapa. Sanasa èpaabitè pabânnya'an sabungkuna. Waduh, maren, maren. Ta' kèra buru, waduh, maren. Ponapa dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'anul Karim? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. He orèng-orèng sè beriman, Allah amanggil abdhina bân ajunan, menyerru abdhina bân ajunan kalabân panggilan kasih sayang, amanu, orèng-orèng sè iman, ittaqullah, tako'a dhibi'in kabbhi, haqqa tuqatih, kalabân saongghuna tako'. Wa la tamutunna, bân jhâ' sampè' dhibi'in kabbhi rèya matè, meninggal, kalowar dhâri alam dhunnya rèya, illa wa antum muslimun, kecuali è dâlem kabâdâ'ân Islam. Kadhi ponapa carana abdhina bân ajunan kaangghuy tettep iman, tettep Islam, sampè' akhèr nyabâ abdhina bân ajunan? Dhâbuna Allah neng ayat saterrossa, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah, negghu'a dhibi'in kabbhi, wa'tasimu bihablillah, dâ' ka aturan Allah, hukum Allah, undang-undang Allah, agama Allah, wa la tafarraqu. Jhâ' sampè' dhibi'in kabbhi rè bercerai-berai. Kènto dhâbuna Allah. Dhâddhi pasèra saos sè arassa masa andi' iman, sè kèyaè, sè ustad, sè majelis taklim, sè ormas, binè', lakè', towa, ngodâ, ta' peduli imanna tèngghi mabâ, lemah otabâ kowat, tapè andi' iman, maka wajib abdhina bân ajunan kaangghuy alaksana'aghi parèntana Allah ka'dinto para rabu. Ponapa? "Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu." Dhâddhi manabi bâdâ orèng, kèyaè, pasèra saos, pasèra saos, sekali lagi pasèra saos, tidak mau bersatu, tidak mau merujut ukhuwah, tidak mau merujut dâ' ka silaturahmi, tidak mau bergandengan tangan, maka bohong imanna ka'dinto para rabu. Jelas ka'dinto. "Innamal mu'minuna ikhwah." Dhâbuna Allah, "Songghuna orèng-orèng sè iman rè bersaudara." Dhâddhi manabi bâdâ kèyaè mengaku beriman, mengaku beriman, tapi tidak mau merajut ukhuwah Islamiyah, atokaran sabhâlâ'ân, atokaran satatangghâ'ân, atokaran padâ ormassa, kèyaè pasèra saos, ormas ponapa saos, kodhu kontrol polè imanna dâpa' ghân ka'dimma para rabu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maka sekali lagi abdhina nyebbhut ormassa. FPI dan NU tidak bisa dipisahkan, para rabu. Pasèra Kè Hasyim Asy'ari, pasèra Kè As'ad, pasèra Syaikhona Khalil, ghi' bâdâ sè ragu tentang kawalianna beliau. Ghi' bâdâ sè mangmang tentang tèngghina pangkaddhâ beliau, yâ jhân Allah bâdâ. Sobung. Abdhina yakin beliau ka'dinto orèng-orèng sè lakar terpilih è ajunanna Allah Rabbul Alamin. Habib Rizieq, dzurriyyah Rasulullah, katoronanna Kanjeng Nabi, ta' ponapa, NU dan FPI berbeda pendapat, silahkan. Tidak satu majelis, silahkan. Tapi sampai akhir hayat, NU dan FPI harus bersatu untuk selalu bersama menuju ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setuju, èngghi? Siap bersatu, èngghi? Di bawah komando dan bimbingan beliau, ghuru abdhina bân ajunan. Insyaallah, abdhina bân ajunan èparèng kaistiqoma'an dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto sè bisa èmatorraghi, korang sareng lebbina nyo'on pangapora. Wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Kiai, ka'dinto adalah wejangan al-irsyadat wa taujihat pada kita, malar moghâ dhâddhi ilmu manfaat, malar moghâ dhâddhi ilmu barokah. Bhânten kaulâ ampon mèrengngaghi dhâbu-dhâbu beliau, èngghi, bahwa sebenarnya beliau tidak ada lain, adalah hanya untuk merajut tali ukhuwah Islamiyah. Ukhuwah Islamiyah. Satarètanan. Dâri dhunnya tarètan sampè' akhèrat atarètan. Saka'dinto pamator, entar sakalangkong. Kèng bâdâ marèna. Bhunten, bhunten. Bawa tebel, man. Tenang. Pokokna sè pernah èparèngè ajunan bâbâli. Kènga'-kènga' jhâ' ollè bârâmpa'an. Kan saka'dinto, yâ torna kampèr, kèng. Bâdâ un-sai'un nè, saka'dinto. Ampon mèyan jhâ' ta' mènta, rè urusan è kèyaè rè. Saka'dinto. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.